FM News. Police Report. Idol Dennis, magandang morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. May manang nga wanted person, iti Pidig Ilocos Norte, iti natiliw, babaen ti at bileg ti warrant of arrest. Indol 1 ti at Pidig Police Station, kinti Regional Intelligence Unit, iti INPPO, iti panakatiliw, iti may isa nga suspect, iti kaso, pangipalang iti frustrated homicide, nga napitsan, iti 5 May 5, 2025, ti nakamatata nga suspect ket ni Jojo Apalya Ruiz nga agtondo patapulog at talo na single ken may sa manalon aging ti barangay San Marcos Dingras Ilocos Norte narekomendaran iti piyansa dahil nakamatata nga akusado Idol Bernard gumabuti at 36,000 pesos Apo nagdakkel 36,000 pesos iti rekomendar iti presiding judge manipod iti MCTCC First Judicial Region at Pidig Caracisona District Idol Bernard voluntaryo mikidi nga simuko datoy akusado kanay ti arresting officer apaman nga nakitanan datoy bitbit da nga warrant of arrest itamit lang ang bigat iti panaki-written warrant na may iti korte nga nagtuodan ti warrant of arrest sa kontra kada ito'y agnagan Jojo Apalya Ruiz manipod iti barangay San Marcos Dingras, Ilocos Norte. Sa baling bangir, update na dinapasamak ang pamaltog iti barangay na po, Badog, Ilocos Norte, na pinameten iti reklamo, babanting inquest proceeding, iti piskalya, dato'y napasamak ang pamaltog kontra iti agnagan na Michael Pahinag. Ngayon so iti nakita nga ng pagtog, kada ito'y agnagan Mark Anthony Galgalan, iti na po, Badog, Ilocos Norte, iti aldaw iti Domingo. Nakita iti Security's Office nga ada iti umdas nga ebidensya para palang kanatoy inquest proceeding iti nakamatata nga suspect. So may kantumatan iti agundaway nga mang debensada iti akusado iti reklamo kontra ken kuana Idol Bernard gabuta adto iti agbaling witness iti ratong krimen taman naman din iti panagkinom da iti pagtugan ti suspect ti biktima ibabayan iti paltok ket taman ti ulo ti biktima na taray ti hospital iti musay bayta mag-agasan iti Batak Hospital. Iti sa balipay nga bangi basapay data nga lalaki iti nagpakamo iti kwarpo ti pulisya kada to'y anak na nga ni Gemaline Ratondo agtamun iti 15 estudyante manipod iti barangay 10 Parpalor Winter Ilocos Norte ket Mabukpukaw Idol Bernard kasi makita dati nadawan ngayon patulog iti mamilya tapi gusto kita matulungan iti pan nakalocate dati anak na nga ni Gemaline ta alas yes ay medya idi Malem Idol Bernard ket nakita nga dati anak na kita napanag video okay iti may sa okasyon tindakamat nga lugar ngayon may pagurop nga dati kita naglibas manipod iti birthday party. Segon iti nagreport iti korpo ti pulisya di mawat dapay iti tulong manipod iti barangay officials iti pan nakalocate dati anak mga paban ka ito'y kay sampay nga nagawid Idol Bernard ay sa dagapuna manipod iti kalman sa dagapuna ng pakamuna ti korpo ti pulisya agatayag iti 5-2 adan iti kulay kayo manggi iti kodil na adan iti kalalengan na nga pamagin ni Jumbit nga nakasuot dati pants black shirt ken kasalten nakachinelas dati nga balasitang Idol Bernard kaniti makamamo kinakita no napanan na at pakamudalaing iti numero 0951 351 5747 ulitin tayo 0951 351 5747 data iti cell number ti amana nga ni Jason Matundo manipod mismo iti barangay 10 Parparorok Vintar Ilocos Norte uno saan dati nakasmile dati missing dati nakasmile nga dati palatbado na nga naudi Idol Dennis
Yes, isot nakita dang nauding iso Idol Bernard. Idinapan si birthday party ket naglibas maten nagsusubli Idol Bernard. Iso nga matanagan iti pamilya kada to'y panagpukaw pastalatan nga naglibas ni Jemelyn ket si Idol Bernard. Naglibas ko nam sa tatay Idol Denso ket nangasawen naganan adanap na panan na kasakasay. Naglibas sa tabalayda. Baka da si Murutan na, unod si Mang Sangladan nan. Dagitimet kami nung kwa pagsangladan ni Castro nga minus circuit at pakamuda nung kwa itibang pamilya met di ba Idol Bernard? Oo. Siyempre madandanagan, dagiti naganak, nung nga nagawid, nuda kami, nuda sang ilibing Castro ket iba, tawag binukwa. Iti naganak da, alak man tinamdat ni correct, when sumutlaeng nga imyang kantibalay kasjay di ba Idol Bernard? Tapos narigat dandanag, narigat apat patang hanggang makaturog nga awan ti member at pamilya ng runa no menor de edad pailaeng Idol Bernard. Gusto tako na. So iti agtama Duan, masapul iti panagpaka mo, kanil kakailan tayo. Wabayan sa number ni Jason Rotondo, wala saan, agrapurkyo na po, iti kasetgan nga. Manatawin na dito, Idol Dance, ubing pay? 15 years old, Idol Bernard, 15. Oo, so missing iso na kinset tawin na mga idol no makikita yo kita na mabalbalin ket ipakamoyo iti IFM ni ipakamoyo iti dati number nga in pakamo ni Idol Dennis. So mariknat naganak nga awan sa mapasang pasangput ang pay taasom, di ba? Pasangput ang pay taasom kasano pa nga tatao di naganan. Idi siya ket kwa baruta idi nga ubing ket kwa apo nga trabi akit na stake ag idin ag drive ginag sosorin amin pagkomputeran alas 12 trabi, alauna, hanggang nakaturog. Basta iti adiknat naganak, nga saan na mapaawid, iti anak na Idol Bernard. So nga, how much more, no babae, dati anak, di ka talaga, nakarkaro, dati marikrik na nga panagdandanag. Awan Idol Bernard. Though it is minor, titawan na, nga digiti kakasoy nga tao-tawening, kadigiti agunda, baka ada mo kini boyfriend na, Idol Dance. Aduan na ket dagiti agtartaray ket dagiti po ano ket ada personal problem dan Idol Bernard kaduan na ahan na ang tebaga nga customer ngem kaduan na kaliti cases nga inti reporten dagiti pimampanawen na simursorten tagayam pak wen amo ka kasjay awamot nga ta amuda nga kasta ko isut pagturturungan na or barkada na nga kanain nga pag digijemot lang kati anak na ganan ba kumuna na kuha kung takin kasi barkada na dati kwa dati anak di ba masapol amwen sino iti barkada na tapos sa alis sa pagsapulan no saan tayo mapaawid iti masal daw dual daw talo daw Idol Bernard wan ata madimo dati kastoyen ata adamat idi ko nga anaganan sa dasi mangput after 3 days di kamen madamdaman masikugan wan sa tagayam ket ikali kagom na matpiman di bagina ang naganos pay sot ka po ng no mabalin ket han kumapay ta anang rod ket amon pinaganos sa kagpamilya ket nariga ta dunto nga sangsangit luwa talaga ket imagine mo lang DJ 11 years old kaubingan nga anak naganan nagsikog dito Ilocos Norte malagip mo te 11 years old kaubingan nga masikog ket anak ko mati anak ko mati trabaho na itangkat syempre agay aywan mano pala tawon na kadwana dete naganak kang kuana agay aywan da ta dinan sapay mabagkat dete anak na piman magasim dete tawon na 11 years old nagbagkat iti alis tong agasawa Idol Bernard ngano kasi kaganos na kita narigat apanuruten no kasot panang isakad iti panagbiyak barbareng makita damo lang dete mapukpukaw Idol Dance barbaring na pan ng imyan, kasi barkada na, Idol Bernard, tapos kastakit baliklikan, te panagdandanag, nagdandanag, te may siyang naganakit, adot ikret ng nga sakit. Talaga sakit ti puso. Depression. Agkaroon ba depression, nervyos, at amin dita. So nga, nakayamit na ko nga anak, apo, nga
no at paparan nyo agpakamu kayo ipakamu laeng iti pamilya yung nakagawit tata agawit kumasama tong bigat dual daw masal daw kasjay katuloy kas sakit amu iti na naganak iti papanan dagiti anak Idol of Bernard. Okay. So, iti agdama, iti yagang iti PNP, mapala iti publiko, nga masapul nga tumulong, pakamo, magkita dan, dato'y nakamatatang balasitang, manipod iti, barangay 10, Pagparurok, Vintar, Ilocos Norte. Damag kwerpo ti pulisya, Idol Dennis Salipio, tatak, RMN.